Lagu pilihan, Lö Fa'abölögu ciptaan Fati Zebua. Kita sambut dengan meriah penampilan nomor urut 7. Berikan tepuk tangan yang meriah. Cek, cek, cek. Cek, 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 cek. Cek. Cek, satu, cek. Cek. Tes dulu nih. Na lö hadöi zangila mo'ere. Na lö satua si fawewe-wewe. Itörö narö danö afore. Itörö hogu geu lau wahe. Tenga uhata'ö ia ba wehede, me no la'ila niha to'ele. Haniha nikatau-katau wewe, talifusöda penyabar nake. Aine le, tafaigi le. Hadia zi no alua zi no to'ele? To'ese-ese nasese. Tedou-dou wa'onihe. Böi olifömi wada penyabar nake. Aine le, tafaigi le. Hadia zi no alua zi no to'ele? To'ese-ese nasese. Wa'onihe. Böi olifömi wada penyabar nake. Tenga ukhata'ö ia ba wehede, me no la'ila niha to'ele. Haniha nikatau-katau wewe, talifusö. talifusöda. Ups, penyabar nahe. Ho, ho, ho. Aine le, tafaigi le, hadia zi no alua zi no to'ele. Oliföni wada penyabar nahe. Aine le tafaigi le. Hadia zi no, hadia zi no to'ele. Zi no to'ele. Oliföni wada penyabar nahe. Böi oliföni wada penyabar nahe. Hua, hua, hua. Tenga fa lö utehe, lö ube'e khöu lala gagu ba niŵa'öma khögu. Hewisa me no si manö hada gagu, lö fa'abölögu. No utunö gabula dödögu, göi khö ninada, ba iŵa'ö khögu. Hewisa wanema da'uwu, ira talifusöda fefu, si fa'ila nogu. Andrö iŵa'ö khögu ina dawö gagu, wa'ö khö ga'au. Tenga ha kece-kece si mane si so ba lagu, ele'ö tou nogu. Enö la'ila ira sibaya ba talifusö fefu si fateu. Ono matua si nogu, si takele yaŵamu, na ifulö fa'ata'u. Andrö gagu, dania wa'ofönu. Tenga sangalui harato firö ana inada. Ba niŵa'öra Fomata bologö dödöda na lö alua lö a'ozu. Tenga börö ndra'o, tenga börö ya'ugö göi gagu. Hewisa me no si manö hada nifakhoi ndra tuada, lö fa'abölögu. Ho, ho, ho. Falukha khögu ina dawö. Ga'ahu, uŵa'ö khö ga'ahu. Tenga ha kece-kece si mane, si so ba lagu. Ele'ö nonogu, na la'i-la'i na sibaya. Ba talifusö fefu si faneu. Ono matua firogu. Si tatu le yaŵamu. Ma'ifu lö fa'ata'u. Oh, oh, oh. Andrö gagu. Dengan sangalui harato firö ana, andra ingada, bari wa'ara. Fumata bologö dödö dania, lö alua lö a'odu. Tenga börö ndra'o, tenga börö ya'ugö göi. Hewisa me no si manö hada, nifakhoi ndra tuada, nifa'abölögu. Hewisa me no si manö hada, nifakhoi ndra tuada, nifa'abölögu. Hewisa me no si manö hada. Nifakhoi ndra tuada. Lö fa'abölögu. Boleh berikan tepuk tangan dong untuk nomor urut 7, Omega Star Group. Terima kasih. Dan sekali lagi kami undang seluruh warga Kota Gunungsitoli, yuk kita bisa berkumpul di sini, malam mingguan bareng, nongki-nongki bareng di Taman Ya'ahowu Kota Gunungsitoli. Masih ada slot kursi yang tersedia, silakan yang masih berdiri, yuk bisa gabung bareng kita, seru-seruan bareng kita. Dan selanjutnya kita akan saksikan bersama penampilan nomor urut 8, Trio One Group, dengan lagu wajib Penyabar Nakhi ciptaan Fatih Zebua dan lagu pilihan He Khögu Owökhi ciptaan Dermawan Zebua. Langsung saja kita sambut Trio One Group nomor urut penampilan 8. Berikan tepuk tangan yang meriah. Cek, satu. Cek, satu. Cek, cek. Cek, satu. Cek, satu, dua, tiga. Cek, cek, satu. Na lö satua sangila wo'ele, na lö satua si fawewe-wewe. Itörö ndarö danö afore, itörö ma'akhe, tenga uhata'ö ia ba wehede, me no la'ila niha to'ele. Haniha nikata-kata mbewe, talifusö dapönya ba nakhe. Aine le, tafaigi le, hadia zi no alua zi no to'ele. To'ese-ese na zaese, tedou-dou wa'onekhe, böi olifömi wa dapönya ba nakhe. Aine le, tafaigi le, hadia zi no alua zi no to'ele. To'ese-ese na zaese, tedou-dou wa'onekhe, olifömi wa dapönya ba nakhe. Tenga ukata ia ba wehede, na no la'ila niha to'ele. Haniha nikata-kata mbewe, talifusö dapönya ba nakhe. Aine le, tafaigi le, hadia zi no alua zi no to'ele. To'ese-ese na zaese, tedou-dou wa'onekhe, böi olifömi wa dapönya ba nakhe. Gile, hadia zi no alua zi no to'ele. To'ese-ese na zaese, tedou-dou wa'onekhe, olifömi wa dapönya ba nakhe. To'ese-ese na zaese, tedou-dou wa'onekhe, böi olifömi wa dapönya ba nakhe. Ba na so ba dödömö edöna fabali, öŵa'ö böi tangosi. Na tobali fangohahau dödö, lö salania, he khögu owökhi. No ube'e khöu dödö akhigu, lö si toröi khögu. Akha i'ila dödögu, fa'auri fa'amate lö faröi do khöu. Hana wa ero na utöröli, usofu khöu akhi. Hawa'ara so ginötö si sökhi, möi do mame'e li. Öfaigi do ma'emali, börö lö fofanö lö fangandrauli. Hana wa si manö nakhi, me hulö olifu'ö zi no tajanzi. Sa'ö temali, he hadö öfaigi do si fafaigi. Bönöwö nakhi, wodaludaluni dödögu sowökhi. Ba na so ba dödömö edöna fabali, wa böi tanosi. Na tobali fangohahau dödöu, lö salania, he khögu owökhi. Hana wa ero na utöröli, usofu khöu akhi. Hawa'ara so ginötö si sökhi, möi do mame'e li. Öfaigi do ma'emali, börö lö fofanö lö fangandrauli. Hana wa si manö nakhi, me hulö olifu'ö zi no tajanzi. Sa'ö temali, he hadö öfaigi do si fafaigi. Bönöwö nakhi, wodaludaluni dödögu sowökhi. Ba na so ba dödömö edöna fabali, wa böi tanosi. Na tobali fangohahau dödöu, lö salania, he khögu owökhi. Temali. Temali. Öfaigi do si fafaigi. Si fafaigi. Obönakhi. Wodaludaluni dödögu sowökhi. Ba Boleh berikan tepuk tangannya dong untuk penampilan nomor urut 8, Trio One Group. Oke, terima kasih Trio One Group. Dan sekali lagi, saya mau menyapa warga Kota Gunungsitoli. Ya'ahowu! Saya belum dengar suaranya dong. Mana suara dari para peserta semuanya? Mana? Pada ngantuk ya? Masih jam 8 loh ya. Oke, nggak apa-apa ya. Karena masih ada penampilan-penampilan berikutnya. Dan langsung saja kita akan saksikan bersama penampilan nomor urut 9, Oseda Trio Group. Dengan lagu wajib Penyabar Nahe ciptaan Fatih Zebua dan lagu pilihan Böi Aitu Wa'omasi ciptaan Man Harefa. Langsung saja kita saksikan Oseda Trio Group, nomor urut penampilan 9. Cek. Cek. Satu. Cek. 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 Cek, satu, dua. Cek, satu. Satu, dua, tiga. Go, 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 go. Böi olifö, niŵa'ö da'ö, nyabar nahe. Ena'ö si no ubasi, si no ö'elegö khögu nakhi. Si lö irai aetu, lö irai tobini. I'oroi me talau fawu'u li, me talau fazati. Heŵa'ae itaria na so zanaisi, itaria so zondröni si furi. Lö tahalö tödö. Toba ba wa'auri. Me no ha sambua gohitö dödö, böi aetu wa'omasi. No amaedola zonowi, zonowi ba hi. Wangehao ba wangazökhi wa'omasi. Lö aetu-aetu wanese ba wangofösi. Sambua gohitö, gamötö dödö, böi aetu wa'omasi. Heŵa'ae itaria na so zanaisi, itaria so zondröni si furi. Lö tahalö tödö. Toba ba wa'auri. Me no ha sambua gohitö dödö, böi aetu wa'omasi. Amaedola zonowi, zonowi ba hi. Wangehao ba wangazökhi fa'omasi. Lö aetu-aetu wanese ba wangofösi. Sambua gohitö, gamötö dödö, böi aetu wa'omasi. Amaedola zonowi, zonowi ba hili. Wangehao ba wangazökhi fa'omasi. Lö aetu-aetu wanese ba wangofösi. Sambua gohitö, böi aetu wa'omasi. Sambua gohitö, böi aetu wa'omasi. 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 Boleh berikan tepuk tangannya dong untuk Oseda Trio Group. Semakin malam tentunya semakin bersemangat, betul nggak betul ya? Untuk seluruh warga Kota Gunungsitoli ya. Semoga tetap semangat sampai akhir ya. Dan selanjutnya kita akan saksikan bersama-sama penampilan nomor urut 10, Viralka Voice, SMA Negeri 1 Gunungsitoli, dengan lagu wajib Penyabar Nakhe ciptaan Fati Zebua dan lagu pilihan Lö Fa'abölögu ciptaan Fati Zebua. Langsung saja kita sambut Viralka Voice SMA Negeri 1 Gunungsitoli. Cek. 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 Hewisa me no si manö hadaga agu. Lö fa'abölögu. No utunö gabula dödögu göi khö ninaga. Ba iŵa'ö khögu. Hewisa wanema ndra'ugö ira talifusöda fefu si fa'ila nogu. Andrö iŵa'ö khögu ina dawö gagu. Tenga ha kece-kece si mane si so ba lagu, ele tou nogu. Ena'ö la'ila ira sebaya ba talifusö fefu si fateu. Ono matua zirombu, si takile yaŵamu, ma'ifu lö fa'ata'u. Andrö gagu, dania wa'ofönu. Tenga sangalui harato fera ana'a ndra inada, ba niŵa'öra khö. Faoma tabologö dödöda na lö ama lö aosu. Tenga börö ndra'o, tenga börö ndra'ugö göi gagu. Hewisa me no si manö hada nifakhoi ndra tuada, fa'abölögu. Hewisa me no si manö hada nifakhoi ndra tuada, fa'abölögu. Sangalui harato fira ana'a ndra inada, ba niŵa'öra khö. Faoma tabologö dödöda na lö aosu. Tenga börö ndra'o, tenga börö Famatabölögö dödö ganga, osu. Tenga börö ndra'o, tenga börö ndra'ugö göi ga'agu. Hewisa me no si manö hadia nifa'ohe ndra tuada, Hewisa me no si manö hadia nifa'ohe ndra tuada, Boleh berikan aplausnya dong untuk Viralka Voice SMA Negeri 1 Gunungsitoli. Luar biasa. Saya mau dengarkan dong semangat dari warga Kota Gunungsitoli. Mana suaranya? Mana suaranya? Luar biasa sekali ya. Dan selanjutnya kita akan saksikan bersama-sama penampilan nomor urut 11, Tonika Trio Group, dengan lagu wajib Penyabar Nakhe ciptaan Fatih Zebua dan lagu pilihan Ya'ahowu ciptaan Man Harefa. Langsung saja kita saksikan bersama Tonika Trio. Sabar ya, satu-satu ya, cek mic. Cek. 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 Sangila mo'ere, na lö satua si fawewe-wewe. Itörö narö danö afore, itörö hogu gelau hede. Haniha nikata-kata mbewe, talifusö da penyabar nakhe. Aine le, tafaigi le, hadia zi no awasi. Tedou-dou wa'onege, böi olifu iŵa'ö penyabar nakhe. One, two, three, go! Penyabar nakhe, penyabar nakhe, böi olifu iŵa'ö. To'ele. To'ese'ese ngasese, tedou-dou ba onekhe, böi olifömi wa dawönia ba nakhe. One, two, three, go! Ya ba nakhe, ya ba nakhe, ya ba nakhe. Ya ba nakhe, iwa dawönia ba nakhe. Aine le, tafaigi le, hadia zi no, hadia zi no to'ele. To'ese'ese ngasese, tedou-dou ba onekhe, böi olifömi wa dawönia ba nakhe. Böi olifömi wa dawönia ba nakhe. Ira ama, ira ina, awö dalifusöma, ta'omusoi'ö dödöda, me no falukha ita. Ta'obologö dödöda, da'ö gangandröwama, me sumange si otarai khöma. Lö afo lala hina, lö hulö dema-dema. Me da'ö zi no to'ölö khöda ba Danö Niha. Ha sindruhu soroi khöma fangomuso dödöda, ba tötöna sa khömi ba mitema. Ira satua mbanua, awö ndra salaŵa hada, ono alawe ba ono matua. Ya'e zi nunö-nunöma, fangomusoi'ö dödöda, ba owai ami fefu ya'ahowu. He fefu ita, ya'e zi nunöma, nenu-nenu dödöma, ba owai ami ya'ahowu. Ira ama, ira ina, ama ina, awö dalifusöma, ta'omusoi'ö dödöda, me no falukha ita. Ta'obologö dödöda, fangomuso dödöda, me no sumange si otarai khöma. Lö afo lala hina, lö hulö dema-dema. Me da'ö zi no to'ölö khöda ba Danö Niha. Ha sindruhu soroi khöma Boleh berikan aplausnya dong untuk Tonika Trio. Gimana nih penampilan sembilan peserta yang tadi? Oke aja atau oke banget? Oke aja atau oke banget? Oke, oke ya. Oke ya, Bapak Ibu yang berbahagia, kita akan break sejenak ya. Dan nantinya akan diisi oleh beberapa bintang tamu kita juga dan berkenan juga kepada dewan juri untuk kita bisa langsung menuju backstage ya, untuk kita break sejenak. Dan tentunya juga di sini kami mau mengundang ya, duo musisi legendaris kita ya, sekepulauan Nias, siapa lagi dan siapa lagi kalau bukan, iya, Fatih Zebua dan Man Harefa. Berikan tepuk tangan dong untuk duo musisi legendaris kita yang luar biasa. Mereka ini adalah penyanyi kenamaan Kepulauan Nias, bahkan juga komposer lagu-lagu Nias. Ada sekitar ratusan bahkan ribuan lagu Nias yang telah diciptakan. Luar biasa sekali. Langsung saja, Fatih Zebua dan Man Harefa, stage is yours. Nanti buat fotokopi ya. Nanti minta difoto ya. Oke, oke. Aku pakai gitar, Mas. Bagaimana pakai mic? Harus. Wajib. Kamu demo lah, jangan. Pecah, pecah, pecah. Enggak, enggak, nanti, nanti, nanti. Ambil sama kita stand mic, stand mic, wes. Itu stand mic. Cepat dikit, cepat dikit. Itu stand mic, kan? Foto-foto nanti. Foto-foto nanti ya, foto-foto. Cek. Cek. Öila menumana. Iya, tepuk tangannya mana? Terima kasih kepada yang bertepuk tangan. Lö sama. Tobali lö sangefa'ö, he ilau teu hilau lökhö. He atua boto tanö. Salabu khöu na uhangoi'ö, na itaria belö o'ö hat, uŵa'ö khöu da'ö. Ea böi te'ala, börö wa omasigu khömö. Ye. Oh, dödögu. Na hadia niŵa'ömö, niŵa'ömö khöu, ha'u'o'ö. Ye. Oh, dödögu. Na u'ila hanu, hanumö, hanu. Kita kasih tanda jadi. Bagaimana, Bang Nakhe? Wah, luar biasa ini, luar biasa. Karena berani. Iya, iya. Makasih, Adik. Karena maka Reva juga. Iya. Iya. Terima kasih, Pak. Makasih, Nak. Makasih, makasih. Lalu, Bapak Ibu yang kami muliakan, ada satu lagu viral yang pernah beberapa tahun yang lalu menjadi viral di Nias maupun di seberang. Tapi saya tidak hafal lagu ini, padahal saya yang cipta. Yang hafal lagu ini Iwada Penyabar Nakhe. Untuk itu kami panggil sahabat kami, saudara kami, iwa kami, Bung Penyabar Nakhe untuk menyanyikan lagu ini. Saya hanya tahu lagu awalnya aja, Pak. Hezo manö niŵa'ö-wa'ömö. Alai dania kece-kece manö. Iya. Terima kasih, Bang. Saya hafal, tapi saya nyontek juga di HP. Ya, kadang lupa, kadang lupa. Oke, Bro. Bang, tengah aja. Tehe khögu. Oh. Ini baru pelatihan. Hezo manö niŵa'ö dania kece-kece manö. Hezo manö niŵa'ö-wa'ömö. Alai dania fayau-fayau manö. Tete möguli-guli, imane lö na sofanö. Hulö manö nibi, lö u'ila he möi'ö, lö ara ba no taya manö. Itörö sa tödögu, wehedeu me öŵa'ö. Lö atua wamaigi ulidanö. Na mate hana dania, bai zumaigö lö turia. Ubalo-baloi, ba lö manö fangombakha. Ufaigi gö ibörögö ahua. Ufaigi gö gunifö, ibörögö togeha. Hezo manö itörö sa tödö, Wehedeu me öŵa'ö, wambua wamangi ulidanö. Na ba ufaigi khöu, ibörögö ahuwa. Hezo manö niŵa'ö-ŵa'ö. Ai dania kece, kece manö. Hezo manö niŵa'ö-ŵa'ö. Alai dania faya, faya. Hezo manö niŵa'ö-ŵa'ö. Alai dania u'ohe owö. Alai dania ara mate manö. Oke, baik. Ini sebelum kita turun ke tempat kita, Pak Nake. Siap, Bang. Sementara dewan juri masih, tahun ini baru lomba vokal trio Nias Bernyanyi Dua ini. Mohon tanggapan, Pak. Ya, yang pertama, saya pribadi sangat senang sekali. Saya tadinya agak khawatir saya, Bang. Karena ada nama saya di lagu ini dan lagu wajib lagi. Saya sangat khawatir. Tapi ketika hari ini, malam ini saya datang, ternyata kekhawatiran itu musnah semua. Baik, ketika kita melakukan sesuatu yang benar, maka kita tidak perlu takut, Bang. Itu yang pertama kalau menurut saya. Yang kedua sebenarnya, mohon diperhatikan adik-adik kita yang apa, yang terutama yang punya grup yang tadi itu, ya, kebetulan Bapak di DPRD tingkat 1 itu di Komisi E, Pak. Jadi, ya, bagaimana mereka dibuat mereka bisa nyanyi di depan ini, lalu, ya, bikin bagaimana menyenangkan hati mereka. Mungkin itu dari kami, tapi harapan sebagai masyarakat Nias, bagaimana ini diangkat ke permukaan, supaya Nias Bernyanyi seperti yang disampaikan oleh ketua tadi, Nias Bernyanyi 3, 4, 5, dan seterusnya itu bisa berlangsung. Karena ini titip harapan ini, Pak. Titip harapan, jangan terputus untuk tahun 2023 ini. Tapi mari berlanjut terus ke 2024 dan seterusnya. Jadi, harapan masyarakat ini, unek-unek ini. Mohon, mohon Pak Nake, supaya bagaimana cara Nias Bernyanyi ini terus berlanjut. Karena salah satu pointer tadi Bapak bilang untuk memajukan pariwisata itu adalah dari sisi seni budaya. Mohon tanggapan, Pak. Baik, terima kasih. Sebenarnya Nias Bernyanyi yang kedua ini kenapa lebih, gaungnya lebih besar atau yang peminatnya yang banyak? Sebenarnya karena Nias Bernyanyi bagian pertama. Itu yang membuat. Sehingga untuk bisa terus-menerus ini, saya sebagai wakil Bapak Ibu di provinsi, ini bisa nanti Hingking, oh, sa, dua, tiga, wah, nahe. Oh. Oke. Oke, boleh berikan tepuk tangan dong sekali lagi untuk trio kita yang luar biasa pada malam hari ini. Ada Bapak Penyabar Nahe, Bapak Fatih Zebua, dan juga Bapak Man Harefa yang sudah menghibur kita tentunya pada malam hari ini. Bahkan tadi juga ngelawak ya, seolah-olah kita lagi di China ya, padahal kita lagi di Taman Ya'ahowu, Kota Gunungsitoli ya. Jadi terima kasih. Dan perlu kami sampaikan, masih ada delapan peserta lagi yang akan tampil. Jadi kami undang seluruh warga Kota Gunungsitoli untuk kita bisa ramaikan Taman Ya'ahowu Kota Gunungsitoli, karena dalam 2 hari ini, tanggal 29 April sampai 30 April 2023, nyanyi season 2. Dan saat lagi lomba akan kita lanjutkan. Berkenan kepada dewan juri untuk kembali dapat mengambil tempat yang telah disediakan oleh panitia. Dan juga kami ajak untuk seluruh peserta jangan langsung pulang, karena nanti di akhir kita masih sama-sama mendengarkan kira-kira siapa ya dari para peserta yang akan melaju ke babak final besok hari. Jadi pastikan tetap stay ya, stay tune di Taman Ya'ahowu Kota Gunungsitoli ya. Nah, dewan juri kita sudah hadir dan bersiap-siap untuk nomor urut 12 ya, untuk mengambil tempat. Dan perlu kami informasikan untuk nomor urut 12 hingga nomor urut 20 supaya kita benar-benar bisa memberikan konsentrasi supaya semuanya bisa langsung persiapan untuk performance-nya pada malam hari ini ya. Sudah siap? Perlu kami informasikan juga setiap kali yang tampil ya. Jadi pastikan teman-teman semuanya sudah siap terlebih dahulu di stage sebelah kanan kami ya sebelum tampil, sehingga nanti penampilannya nggak buru-buru. Oke, langsung saja kita saksikan bersama penampilan nomor urut 12, Ladari Voice, dengan lagu wajib Penyabar Nakhe ciptaan Fatih Zebua dan lagu pilihan Ha Börö Gecu ciptaan Fatih Zebua. Kita sambut Ladari Voice. Berikan tepuk tangan yang meriah. Check one. Cek. Cek satu. Cek. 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 Na lö hadia sangila mo'ere, na lö satua si fao wewewe. Itörö naröda afore, itörö hogu gelau wakhe. Ba wehede, me no la'ila niha to'ele. Haniha nikata talifusö, da penyabar nakhe. Hangele, tafaigi le, hadia zi no alua zi no to'ele. To'ese'ese na zi so, Amada penyabar, no ta'ila to'ele. Tebai lau zi sökhi, ba banuada tanö ba, ya'ia penyabar nakhe. Na lö hadia sangila mo'ele, na lö satua si fao wewewe. Itörö narö danö afore. Itörö. Hai mele, tafaigi le, hadia zi no, alua zi no to'e, ese na sese, tedou-dou wa'onekhe, böi no lifö, niŵa'ö dapönia wanake. Ese, ese, na sese, tedou-dou wa'onekhe, böi no lifö, niŵa'ö dapönia wanake. Böi no lifö, niŵa'ö dapönia wanake. Boleh berikan aplausnya dong untuk Ladari Voice. Oke, kami undang sekali lagi untuk warga Gunungsitoli, yuk kita ramaikan Taman Ya'ahowu, Kota Gunungsitoli, karena bakal ada penampilan-penampilan spektakuler dari para peserta yang akan tampil pada malam hari ini. Dan selanjutnya kita akan saksikan bersama penampilan nomor urut 13, Rise Voice dari SMA Negeri 1 Gunungsitoli dengan lagu wajib Penyabar Nakhe ciptaan Fatih Zebua dan lagu pilihan Lö Fa'abölögu ciptaan Fatih Zebua. Langsung saja kita sambut Rise Voice SMA Negeri 1 Gunungsitoli. Yes, SMA Negeri 3 Gunungsitoli, mana suaranya? Cek. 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 Böi olifu niŵa'öda penyabar nakhe. Selamat malam, Kota Gunungsitoli. Na lö hadia sangila mo'ere, na lö satua si fawewe. Itörö narö danö afoe. Kata-kata ewe. Talifusöda penyabar nakhe. Hai lili, tafaigi, hadia zi no alua zi no to'ele. To'ese'ese na sese, tedodo ba onekhe, böi olifu niŵa'öda penyabar nakhe. Hai lili, tafaigi, hadia zi no alua zi no to'ele. To'ese'ese na sese,